Lederman Sidekick. Multitool, którego posiadam już rok. Użytkowany niemal codziennie. Najczęściej użytkowane funkcje to są kombinerki oraz nóż. Niemal wszystkie funkcje zostały wykorzystane oprócz śrubokręta płaskiego. Multitool posiada kilkanaście funkcji, w tym śrubokręt krzyżakowy, śrubokręt płaski. Pilnik z miarką, otwieracz do butelek, którego również nigdy nie użyłem, oraz nóż do lin ząbkowany. Podstawową funkcją tego multitoola są kombinerki. Bez odgięć. Łap się ostrość. Teraz lepiej. Nie ma luzów prawo, lewo. Z multitoolem przychodzi karabinczyk, którego obecnie nie mam przy sobie. Oraz kaburka, której też również nie mam przy sobie. Narzędzia otwierane jedną ręką są blokowane liner lockiem. Topiła i nóż. Skrzydełko blokady się odgina i składa. Narzędzia otwierane z ramion nie są blokowane. Blokowane są, znaczy są blokowane slip jointem. Multitool przychodzi w takim pudełku z napisem L jak Lederman. W pudełku znajduje się oprócz multitoola taki karabinczyk oraz kaburka. Podsumowując, Lederman Sidekick to multitool, który nieraz uratował mi dupę oraz jakość świadczy sama o sobie. Niemal wszystkie funkcje się przydały oprócz tam dwóch. Najczęstsze używane funkcje już wspomniałem. Ogółem polecam.